Bo tin un problema pa drumi pega soño anochi òf bo ta dependé riba remedi pa bo por tin un bon kalidat di soño? Bèl den e video aki mi ta bai duna bo sinku mata òf yerba ku ta kalmante natural ku por yuda bo den kasonan di insomnio. Bon bini un biaha mas, esaki ta Kòrsou Sano i Felis, ami ta Amy Hazel i si bo tin komo meta pa mehorá bo estilo i kalidat di bida, bo ta na e kanal korekto. Awe nos tópiko ta sinku yerba ku bo por usa komo kalmante natural. Kalmantenan farmaséutiko òf e konosido slappillennan por ta hopi efektivo den kaso di insomnio, Pero, tambe nan por bini ku hopi bijwerking. Algun di e bijwerkingnan aki ta, kambio den patronchi di drumimentu, esei por pone ku bo por sinti hopi kansá durante dia, dependensia riba remedinan, problemanan respiratorio, problemanan kognitivo i motorik i hopi otro kos mas. Pero danki na Dios, naturalesa tambe tin opshonnan pa yuda nos haña un mihó kalidat di soño. I den e video aki, mi ta bai menshoná sinku yerba òf mata ku por wòrdu usa komo kalmante natural. I e promé ku mi ta bai menshoná ta valerian. E valerian ta un mata ku efektonan sedativo riba sernan humano. E ta traha komo un kalmante riba henter e sistema nervioso i e ta baha ansiedat i tambe preshon. Tambe e ta yuda den kaso di depreshon, epilepsia, prevenshon di asma i dolor di reuma. Pa insomnio bo por bebe e te di valerian usando diesinku pa binti gram di rais di valerian pa un liter di awa. Bebe un cup di esaki mei ora prome cu bo drumi. Passion flower ta otro mata cu tin efectonan sedativo. Esaki ta yuda bon den caso di stress y ansiedad. Tambe e ta yuda den caso di insomnio, epilepsia y tambe den casonan di dolor. E manera ideal pa bebe e te di passion flower ta usa tanto e blachinan como e flornan. Pa kada liter ta usa 20 te 30 gram di blachi i flor i bebe alomenos dos pa tres cup di esaki pa dia. Blachi di apelsina, Esaki ta e di tres. Si bo a planta un palu di apelsina den kura i e no ke saka fruta, no tira e palu afó ainda. Mi tin bon notisia, bo por usa e blachinan. Pues e palu no ta kompletamente inútil. Henter e palu ta yen di esensianan aromátiko kualnan tin efektonan di benefisio pa nos salú. E konsentrashon mas grandi ta den e flornan, pero e blachinan tambe ta útil den e kaso aki. Por us'é den kaso di insomnio, nerviosismo i irritabilidat, batimentu di kurason, dolor menstrual i hopi mas. Traha un te usando dies pa 20 gram di blachi i flor Den un liter di awa, bebe esaki durante di dia. Te di tilo ta un otro forma konosí di usa komo kalmante. E tin hopi manera ku por wòrdu usá, pero tur ta pa motibu di su efektonan kalmante. Por us'é por ehèmpel den kaso di insomnia, nerviosismo, insomnio den mucha, problemanan respiratorio i problemanan di kurason, Sirkulashon i hopi mas. Pa traha e te, usa 20 pa 40 gram di e flor den un liter di awa. Bebe tres pa kuater kùp pa dia di esaki kayente i bebe un di e kùpnan aki promé ku bo bai drumi. I por último, nos tin lavender. Esaki ta e último kalmante ku mi ta bai trata den e video aki i lavender ta un mata ku ta mihó pa bo usa eksternamente komo ku si bo usa dimas internamente, E por tin efektonan sekundario. E lavender ta balansá e sistema nervioso sentral i por wòrdu usá komo un kalmante, foral den kasonan di ansiedat, kansansio, sintimentu swak, batimentu di kurason i hopi mas. Pa us'é komo sedante por djis inhalá e aroma di e lavender, por ehèmpel den forma di esensia. Tambe pa muchanan hiperaktif esaki ta un bon kalmante. Basha un par di drùpel riba un lensu i pone un tiki serka di e yu miéntras e ta drumi pa e inhalá e esensia aki. Pero tene kuenta pa bo no basha muchu, djis dos pa tres drùpel ta sufisiente. Pues, esakinan ta e sinku matanan ku mi a trata ku por wòrdu usá komo kalmante natural. Kòrda ku semper si mester trata e orígen di insomnio. Den un video anterior mi a menshoná diferente kosnan ku un hende mester tene kuenta kuné pa e por usa e yerbanan di un manera efektivo. Den e kaso aki lo bo tin ku puntra bo mes. Kiko ta pone ku bo ta haña sea e insomnio òf e ansiedat, iritabilidat òf loke sea ku bo ta haña. Por ehèmpel, pa insomnio, kisas bo ta bebe muchu kòfi durante dia, òf bo ta drumi muchu lat, drumi muchu tiki, òf kisas bo ta wak televishon te lat, òf strès, strès tambe por kousa insomnio. Dus, bo tin ku puntra bo mes, Kiko ta e kos ku ta stroba bo di drumi? Anto ora bo kaba di handel esei, Yerbanan tambe por yuda bo pa asina ei bo por tin un mihó kalidat di soño. I si bo ke wak e video kaminda mi ta mustra tur e kosnan ku bo tin ku tene kuenta kuné promé ku bo usa yerba, bo por wak e video aki, den dje mi ta splika algun tepnan ku ta yuda bo pa bo usa yerba di un manera efektivo. I bo mes sa, si bo a haña e informashon aki informativo, like, share, subscribe, Pa asina ei bo por sigui disfrutá di e informashonnan di salú aki ku por yuda abo mehorá bo estilo di bida. Danki pa wak e video i te siguiente video.